Բայց արդ մեռելներից յարութիւն է առել Քրիստոս, ննջեցեալների առաջին պտուղը, քանզի մի մարդով մահ եղաւ եւ մի մարդով մեռելների յարութիւն։ Ինչպէս Ադամով բոլորը մեռնում են, նոյնպէս եւ Քրիստոսով ամէնքը պիտի կենդանանան, իւրաքանչիւրն իր հերթին, նախ Քրիստոս եւ ապա քրիստոսականները նրա գալստեանը, եւ ապա գալու է վախճանը, երբ որ նա տայ թագաւորութիւնը Աստուծոյ եւ Հօր ձեռքը, երբ որ կործանած լինի բոլոր իշխանութիւնները եւ ամէն պետութիւն եւ զօրութիւն, որովհետեւ նա պէտք է թագաւորի, մինչեւ որ բոլոր թշնամիներին դնի իր ոտքերի տակ։ Վերջին թշնամին, որ պիտի կործանուի, մահն է, եւ Աստուած ամէն ինչ հնազանդեցրեց, դնելով նրա ոտքերի տակ։ Բայց երբ ասում է, թէ ամէն ինչ